Que se me acostó, esos fosforitos están... Malos. Está como sin cabeza casi. Sí. Listo, entonces ya tenemos una llama inicial. Esa llama inicial que está encendiendo la yesca, tenemos que alimentarla con palitos un poquito más gruesos. Cada vez tenemos que colocarle palitos, ramitas un poquito más gruesas cada vez. O sea, con mucha paciencia van colocando ramas cada vez más fuertes, cada vez más gruesas. Porque la pastillita aquí en este sitio vale 25.000 por cada uno. Ah, sí. Cada pastillita vale 25.000 por aquí, por esto de todo. Claro. Verás si le compran. A ver quién va a comprar pastillas, sí. Me vuelvo millonario que vendiendo pastillas. Bien, como ven el fuego ya encendió. Nos regalan la otra mitad. Y ahora cada vez comienza a colocar ramas más gruesas, cada vez. Esas ramas más gruesas deben iniciar un fuego de mejor magnitud. Pero de las fogatas hechas con ese pasto tan alto.